चाक जारीबा मियोय अमबु मंगा कक्तुना हातखिबा केस की चार्ज शीट सही अनि हेलबसु कोर्ट यौरक्त्रे मणिपुर लैंगांगना स्टेट असिदा थोगनिंगदबा मखल कयागी क्राइम ऑफेंसिंग थोरक्तनबा लॉ एंड ऑर्डर निंगथीजना मेंटेन तौबगा लोइनना लौखटपा याबा थबक थौरमसिंग लौखटलगसु थोगनिंगदबनी हाइबा थौदोकसिंग अदु थोक्रबा मतुंगददे लोगी ओइबा वायल चथनबगी थबकते होत्रोंग होरंबगी फिबमदा ngasidagiना चाही अनि हेनबगी ममांग कुमजा 2019 दा मसागी चाखुमदा चाक चारिबा मियोय अमबु लमगी वाहौदगिनी हाइरदुना नकनना लैमिनाबा इमुंग अमगी मियोयसिंगना चाखुमदगी चिंगथोकलगा मसागी थोंगालदा मंगा कक्तुना हातखिबा थौदोकी मातांगदा लौखटपा केसकी दमक वायल चथनबगी दमक चार्ज शीट हौजिक फावबा मरी लेनबा कोर्टता यौरमद्रै थौदोक असि कुमजा 2019 की ऑगस्ट 3 के अयुक पुंग 13:45 रोम तारकपदा कुंबी पुलिस स्टेशन दगी नोंगसुप लोमदा सुपनतगी किलोमीटर अमरोमदमक लापनना लैबा कुंबी सेतापुर मयाई लेकाइदा थोखिबानै थौदोक असिदा लैखिद्रबा मियोय अदुगी ममिंग खांगेंबम अचौ चाही 92 अपोकपा KH निंगथौरेंबा कौवे अदुगा महाकपु चाखुमदगी चिंगथोकलगा मंगा कक्तुना हातखिबा थौदोक अदुदा मियोय खरा सेनरबसु थौदोक अदुगी मातांगदा पुलिसना लौखटकिबा केस FIR नंबर 12 क्लोज 8 ऑफ 2019 अंडर सेक्शन 302 ददे सुपनतगी लैखिद्रबा मियोय असिबु मंगा कक्तुना हातखिबा नोंगाइथेम सुरजित मैतै चाही 35 अपोकपा एन सिंखु खक्तगी मथक्ता चार्ज तौरे हाइरे थौदोक असिगी मातांगदा लौखटकिबा केस की खोंगुल लिरुबदा लैखिद्रबा खांगेंबम अचौगी इमुंगी मियोयसिंगना फोंदोरकपदा ngasi maksu kumbi PS ta chatuna laikhidraba miyoy asigi matangda lakhotkiba case adugi chapchaba phibam hangluki haide maduda police station asigi makok thongbo officer amana makhoi gi maikai dagi de case asigi charge sheet thagat khiba kuire haiduna phongdoroki haire wafam sidagi laikhidrabagi imungi miyoy singna case asida makhoi gi maikai da lepkiba council da amuk hangba matamda de haujik phawbagi oina case asigi charge sheet mari lainaba Bishnupur district ke court ta yauroktri hairaki haide लोइनना पुलिस की माइकैदगी दे चार्ज शीट थागतख्रे हाइरगसु वायल चथगदबा कोर्ट दे यौरक्त्रिबनिना हौजिक फावबदा केस असिगी चार्ज शीट असि मरी लेनबा प्रोसिक्यूशन लोइसंगदा पंदुना लैबो ओइगनी हाइरे लोइनना असु कुइरबा केस असिगी चार्ज शीट पु हौजिक फावबदा मरी लेनबा कोर्टता सबमिट तौरक्तुना केस असिदा सेनरिबा मियोइसिंग लोगी मतुंगिना पिफम थोकपा चराक पिनबा वायल चथहंदबा असिदा अंगकपा फावरे हाइना फोंदोरखे पनबा याबदी लैखिद्रबा मियोय असिबु हाटपद चेनबनी हाइदुना पुलिसना फागतखिबा मियोयसिंग अदु लैकाइगी मियामना थौदोक अदुगी मतुंगदगी खुलदगी तानथोकिबनै अदुबु ममांगी कुमजा 2021 की अक्टोबर 18 दा कुंबीदा पांगथोकिबा पावगी मिफम अमदा सेतापुर अनौबा मंगालगी असिस्टेंट सेक्रेटरी युमनाम सुरेश अदुगा कुंबी सेतापुर ममांग लैकाई मैरा पाइबिगी सेक्रेटरी ब्रह्मचारी मयुम ओंगबे थोइबी यावना लैखिद्रबा अचौगी अपोकपी ममा खांगेंबम सनातोंबी लैमना पावमीसिंगदा फोंदोरखिबदा नुमित अदु फावबदी पुलिस की माइकैदगी मरी लेनबा कोर्ट चार्ज शीट थांगलक्तबना केस असिगा मरी लेनना पुलिसना फाजनखिबा मियोयसिंग बेलदा मथंग मथंग थादोरकपना मियामना तांथोक्रबसु मखोइगी मयुम मयुमदा हंजिंदुना लैनबा होनरकपदगी अनौबा थोगनिंगदबा थौदोकसिंग अमुगना थोरकपा याबगी मिपाइबा लैरे हाइनसु फोंदोरखिबनै पावगी मिफमदुदा सरुक याखिबा लैखिद्रबगी मनाउनुपा बिपिन खांगेंबमगी माइकैदगिसु महाकी मयामबबु हिंगनबगी हक मांगनबिदुना हातोकपिखिबनै थौदोकसिदा सेनरिबा मियोयसिंग हौजिकसु हिंदुना लैरे खुल लैकाइना लौखिबा वारेपकी वांगमदा थौदोकतुदा सेनरिबसिंगना मसागी मयुम मयुमदा महौसागुमना लैरगे हाइरगदे महाकी हिंगनबगी राइट मांगनबिख्रबा मयामबबुसु मियामना हिंगनबा ngamgadra हाइबगी वाहंग हंखिबनै अदुगा अक्टोबर 13 2021 दसु थौदोक अदुगी मायोक्ता पुलिस की माइकैदगी केस अमा रजिस्टर तौदुना लौखटलगसु केस अदुगा मरी लेनबा मखा ताना लौखटपम थोकपन लोगी थबकसिंग लौखलक्ति हाइदुना कुंबी सेतापुर मयाई लेकाइगी नुपी अंगांग यावना मियोय कयाना कुंबी पुलिस स्टेशन दा थोमजिनबगी थौदोकसु लैख्रबनै आगस्ट 15 दा जनरल स्ट्राइक कौख्रे मणिपुर सरकारना मतम कयागी ममांगदगी नमसिंदुना लाक्लबा 10 अमदी 13 सुबा IRB राइफलमैन गे रिजल्ट हाइदोकनी हाइबगी थाजबा कया थमख्रबसु ngasi फावबा थबकतो ओंथोरक्तबना मरम ओइरगा था असिगी लाक्लिबा आगस्ट 15 गी अयुक पुंग 5 दगे नुमिदांग वाइरम पुंग 3 फावबा मणिपुर पुंबदा जनरल स्ट्राइक तौरगनी हाइना ऑल मणिपुर 10 and 11 राइफलमैन 2019 बैच के JSC विवा वोसे कंप्लीटेड कैंडिडेट की माइकैदगी फोंदोरकले हिरम असिगी मतंगदा JSC अदुगी प्रेसिडेंट L इथेमना फोंदोरखिबदा हौरकलिबा नहा कयागी पुनसिबु करिसु लैतना खनबा मणिपुर सरकार की थवोंग असे मणिपुर मियाम पुन्ना पारा अमा तंबीबगी मतम यौरे लोइनना तुंगदा हौरकलिबा नहारोल सिंगे खनबीदुना मणिपुर मियामनसु जनरल स्ट्राइक असिबु मपुंग फाना सवगतपीदुना सरुक याबियु हाइखे जनरल स्ट्राइक असिगी मनुंगदा अना लायेंग लाइनिंग लाइसोल मई इसिंगना चिंगबसिंगदे कोमथोकने जनरल स्ट्राइक असिगी मनुंगदा थोरकपा अफफतगी दायित्व पुमनमक मणिपुर सरकारना पुगदबनी हाइनसु फोंदोखे
September 8 13 fauba loop amatana ban general strike na chingba kaubigano Kaching runners na sinduna mathang tha September 13 da pangthokadoriba World War II Memorial Run 3rd edition gi yangbiraga September 8 13 fauba state asigi tongan ba jati singi mahiroi loopsing CSO sing amadi lanai loopsing na ban general strike na chingba kaubigano haina run adugi event director retired colonel Naurem Ranjitna Kaching ningthau lekai da paumi singa unaba mata phongdokre Center na Cheng Lemna Pibagi scheme Makha Tana Sangdokkadouri Laibak asigi oina lairaba miyamgi damak COVID-19 saitheng mayok nabagi kharadang saphanabagi damak Cheng gehu yanthokpagi scheme PMG KAY Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana asi Makha Tana tha ahum dagina taruk phauba sangdoknaba thaurang taure haireng Laibak asigi senthok watpa mi million chanipan da lemna chinjak pibagi scheme asi mathang tha September 13 da loigadavane adubu pot ki mamal hengalakpa Geopolitical gi charang na balay ba masung malem gi oina supply chain da akai ba lakpa sina scheme masi tha ahum dagi na taruk phauba sangdok na ba thaurang tawbani haina ministry gi official amana phongdorok le Cheng yan bada insilaga irang thoga na ba sinbi gano wangoi ese gi manungda hauki ba tha kharagi mamangda laingang na pitharak pa Cheng yan bagi matang da irang kaya thokraba matungda ngarang su wangoi longjam laikai amasung wangoi makha laikai da napak thoktuno irang thokre Cheng yan bagi matang da irang thokpagi pau phangbadagi wangoi police ki team amasu laktuna yengsilakhi loina na irang thokpagi pau adu phangbadagi MLA KH Lokensu mafam adu da changsilaktuna irang thokliba nakal ani gi miyoi singbu themjinki thokdok adu ga mari leina na MLA KH Loken hai wangoi AC da mamang da Cheng yan da bagi matang da nakal thoktuna aikoina yengani haina napak tana bagi mawong ama leptana satharak pasi atai AC singi mamang da constituency asigi mihut ama oina ikai ba phawe asigumba thokdok asi atopa constituency singda pakna thengna de Cheng yan ba matamda aina yengani haina muknarakpa si laibak thevane wangoi AC da sigumba irang toina thokliba si kanagumba kharana insillaga thogalabra haiba chingnadaba ngamde hiram asida lainga ki employee singsu politics ta lautunaba yaubagi chingnaba lei miyam gi Cheng yan bagi thabak ta lainga ki employee singna tongsinduna yauksinba laibak thevane masi tawhaningde haike asigumba thabak asida Makha Tana politics yauksilabadi tumina leiroi wangoi AC da Cheng yan bagi matang da toina khana chaina bagi thokdok thokliba si thogandana ba mahaki maikidagi mari lena ba Cheng gi agent sing kauraga yanaba magi matang da punna Cheng yaminaba haiduna lakhibane Cheng gi agent kharana makoi gi apamba mawngda thagi Cheng lakpa matamda MLA oiriba mahak masamak phauba khangandaba yaure AC asida Cheng yan baga mari lena na irang toina thoklakpa asiga mari lena na mahaki maikidagi chief minister da haijabadagi DC Imphal West da irang thoktanaba honanaba wafam khangan gi basu laikhre aigi matam loikhrabade irang thongnaba insin bagi mahutta lemna tumina leibibana chumgane asigumba irang toina thoklabade AC asida kaidawnung da sakhutpa ngamlaroi haina mahakna makha takhi brain chathokpa emoiba makhal amana Nebraska da angang kaya sihalakle US health official Nebraska da leiba Omaha manaki turel da iru zaruraba matungda brain eating emoiba kauba yamna tangna sandokpa laina amana maram oiduna mafam aduda leiba angangsing leptana sihalakli haina US health official da phongdorokre Omaha da leiba Diclos County Diplomat of Health na phongdorokpada Omaha gi manakta leiba turel aduda iroiruraba matungda angangsing da Negleria fowleri emoiba haiba virus asi angangsing aduda yauramba chapsana thengnare haina Center for Disease Control and Prevention na praman togduna phongdorokre haire thokdok asi Omaha gi nongsuplomda mile khara chatlaga leiba Elkhorn turen da haukiba nongmaijing numitta angang khara mafam aduda iroiduna sanaruraba matungda angangsing adu laina asi infect tawre haibasi khanglakibani haina health official na phongdorokle laikhidraba angangsing adugi maming haujik phawbagi oinadi authority gi maikaidagi phongdoro haiba yadri haide asigumba makalgi laina layong asi hairiba turel asida natraga turel asiga samnaba patsingda iroiduna sanaruba amade driving tawruba miyoi singi nato namade haksangi mafamsingda emoiba asina changduna nahalakpagi thawong mamangda thengnakiba laikhre atopa source amadana mafam aduda phangba tap water amadi 2020 gi matamda hotstone area city da phangba isingdagi su emoiba makhalase miyoibada sandorakpa thengnakhibagi chapchaba document sing laikhre haina phongdok narakle handaki asi tharaga kalen mamai oirakpada primary MAB mening oina cephalitis makhalasi na sandoktuna misi mina thoganba anirak suba thokdok oire laina asina maram oiduna haukiba July thada bisauri da miyoy ama sihankhre haina health official sing na phongdorokle aroibada tabiri bapumnamakpu thagatjare